mũthenya ũmwe ĩtina wa mũteti Anastasia Mwendo kwĩkĩa mũtandaonĩ wake wa Facebook kana nĩwe mwambĩlĩlya wa mũlati wa kwĩkĩwa sitima ndũanĩ wa Rural Electrification wa Kaliambeũ. Mũyumbe wa Yatta, Robert Ngui Basil, nĩwakũlya ekali ma kĩsio kĩĩ mesũvĩane na ũvũngũ wa kĩũteti. Basil easya nĩwe mwene weetisye mũlati ũũ mbungenĩ, aivũlya ene nthĩ maeke kũkengwa. Anastasia eendee kũthingĩlĩĩla nĩwe mwambĩlĩlya wa mũlati ũũ. Ben Mũsaũ. Mũthenya ũmwe ĩtina wa mũteti wa kyama kya UDA kuma Yatta, Anastasia Mwendo, kũandĩka nthĩnĩ wa mũtandao wake wa Facebook ta we ũetete mũlati wa sitima kĩsionĩ kya Kaliambeũ. Vala tũendete. Mũmbunge wa vaa Yatta, Robert Ngui Basil, aineena na kĩsese kĩĩ kwa nzĩa ya simũ, nĩwaweta maendeeo onthe ma silikalĩ ya katĩ me Yatta ta make, ala wĩthĩĩtwe aisukumĩĩa mbungenĩ. Nĩnonete mala kwa mala naete syĩndũ ta mũmbunge mũsakũe wa andũ ma Yatta. Ĩla naĩ nasamba kwa komitii, kana kwĩsĩla mbunge, kana kwĩsĩla maovisi ma serikali, ala ndũmĩtwe na andũ ma Yatta na mũmbunge woo, naete syĩndũ project syoka ground. Ve andũ meũkuthũka mĩtandaonĩ, mũndũ akasya, "Nĩnzukumie, nĩnĩkie." Mũndũ ũũ ti mũsakũe, vai kĩndũ mũnenge. Basil nĩwamenda ene nthĩ maikese ũkengwa nthĩnĩ wa mĩlati ĩno, na vala wamenda mamũnenge ĩvinda athũkũme o tondũ wamaathie. Ũla ngũtavya andũ ma Yatta, mũmbunge wa Yatta no ũmwe, na nĩmwĩsĩ nĩ mũmbunge wenyu Basil ũla wĩ vata nenyu. Andũ aa angĩ mate na ũndũ wa kwĩka meũthaanũkĩa syĩndũ. Tafadhali ĩsũvĩanei mũikese ũkonĩwa. Matukũ aa twĩ na con men na con women. Ala mavikaa vandũ ona angĩ makambĩĩa asya, "Manewe mbesa, asu matetheesye andũ kũmeka kĩĩ na kĩya." Ĩndĩ ngũendeea na ũmũthũkũma na wĩnyivyo, o mwĩsĩ ndiumanaa na mũndũ, ndisũngĩlanaa na mũndũ, na vai mũndũ mbũthasya. Ũtwonany'a metho na atongoi ala angĩ. Nake Anastasia Mwendo nĩwathingĩlĩĩla mũlati ũyũ ta we ũetete, aimũtũla mũtĩ mũmbunge Basil kwa kĩla ũkũweta ta kũtianĩsya kĩsio kĩĩ kĩ maendeeo. Ve wakati naendie noona Mheshimiwa Kawaya, na twaakĩa street lights Kĩthimanĩ, Matuu na Katangi. Na at some point, mũmbunge ũla wĩvo nĩwongamisye exercise ĩno. Aandĩka valũa asya ndaakonsultiwa ndithi kũorganize sitima ũsu wũke. After that, nĩnapromisĩe andũ ma kuma Ikombe ward, namea, Katangi tũneekĩe street lights soko. Matuu tweekĩa street light katika soko. Kĩthimanĩ tweekĩa street lights katika soko. Lakini Ikombe vala numĩte, naasya sitima twamba kũũlikya katika villages. The deputy president, ĩla nĩnookĩte nake nĩnamũhostia Katangi ward, nĩwasyokeleile the same. Aasya kana nĩnĩsukumĩte 500 homesteads na nũkũ make sure exercise ĩno nĩyambĩĩsya. O ĩngĩ, Ann nĩwaweta vai wangangany'a ũendee ĩsesonĩ yĩĩ, na kĩla mũndũ ena ĩvuso ya kũete maendeeo kĩsionĩ kĩĩ, ĩndĩ ti atongoi ala asakũe oka, aiweta ta we ũkũthũkũma na silikalĩ ĩla yĩ vo na nĩyo yĩ na maendeeo. Na ala mekwasya ndi mũsakũe, nĩenda ũmũlilikany'a kana nyie neetisye kĩvĩla na kyama kya UDA, kĩla nĩkyo kyama tawala Kenya, na nĩvo syĩndũ syĩ. Mheshimiwa, nĩũkũlya please, eka ũtandamala. Ũmũnthĩ ndũkathi, ndũkoke wĩvithĩte State House. Ũnĩ ũsyoke ũtwony'e wĩ katika Wiper. Lika vaa ve syĩndũ nĩ kana twose andũ maitũ syĩndũ. Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV kuma vaa Yatta kauntinĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ.